Tribuners, aksi pemalangan kantor negeri Bula SBT oleh mata rumah Pati Kupang akhirnya dibuka. Pemasangan palang pintu yang dilakukan mata rumah Pati Kupang di kantor negeri Bula Seram Bagian Timur akhirnya dibongkar. Pembongkaran itu dilakukan oleh mata rumah Kilbaren yang diketahui salah satu anggotanya, yakni Hanafi Kilbaren, menjadi pejabat negeri di situ. Abdul Samad Kilbaren, salah satu mata rumah Kilbaren, mengatakan aksi pemalangan tersebut sangat mencoreng pihaknya sehingga terpaksa dibongkar. Untuk itu pihaknya meminta agar tidak ada lagi aksi pemalangan kantor, namun jika itu terjadi, maka pihaknya akan langsung menemui para pelaku di kediaman masing-masing. Diketahui aksi tersebut sempat diwarnai kericuhan, namun berhasil diamankan oleh aparat kepolisian setempat. Kapolres SBT AKBP Al Hajat juga turun langsung mengatasi insiden tersebut. Ya, Tribuners, bisa disaksikan bahwa saat ini massa aksi mencoba untuk membuka. Awas, e. Harga diri dulu. Selama 15 tahun itu saya pernah bicara apa? Atau diam saja. Kepala desa itu tolong. Ambil semua. Semua. Lalu dorang ini sudah kepala jadi ini, sehingga bupati keluar SK. Lalu tuh satu mata ke rumah itu dong palang kenapa? Haji, Bapak dong sama minta dalam setelah ini kembali. Iya, kita kembali. Setelah itu nanti katong datang di Pak Haji dorang. Yang tua-tua katong datang, katong bicarakan masalah ini bae-bae, toh? Supaya jang katong minta, ini kan katong su buka, karena katong tahu ini kan KH, bukan uang pribadi. Jadi kalau katong su buka, kalau katong pulang, jangan sampai dong datang kembali. Nah, itu berarti urusan sudah lain. Oh, nanti coba itu nanti katong. Kalau sampai dong balang, katong seng datang buka, katong iko di rumah. Katong iko dong pung rumah. Iya, iya. Ini kehormatan. Habis. Iya. Apa yang palang kembali, ikut jadi. Insya Allah nanti ini katong atur bae-bae, ya, Pak Haji. Makasih banyak nih, saudara semua. Dong bale deng bae-bae, saya suruh kata bale deng bae-bae. Itu bale deng bae-bae sa. Apa, Om? Om, tolong jaga, jang sampe dong palang lai, Om. Baik, insya Allah nanti kita coba ini, eh. Apa dong, terima kasih banyak lagi, eh. Iya. Iya. Kembali, kembali, kembali. Ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik semua. Sekarang lihat adik-adik dong semua. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.